Pemerintah Kabupaten Badung nglintangin Satuan Polisi Pamong Praja Satpol PP pacang ngwentuk Satpol PP Pariwisata. Satuan puniki madué amongan antuk nampenin pekeng wiadin ngicén wantuan majeng wisatawan ring genah objek wisata. Kasatpol PP Badung, I G A K Suryanegara maosang, Satpol PP Pariwisata pacang karesmiang ring warsa 2024 sané jagi rauh. Kebijakan antuk ngwentuk Satpol PP Pariwisata punika taler sampun kacumpuin olih samian pemerintah kabupaten kota. Satpol PP Pariwisata pinih kidik maderbé pangrauhan saha waged nganggé basa asing. Satpol PP Pariwisata inucap pacang ngamong ring genah daya tarik wisata DTW sawewengkon Badung. Asiki genah DTW muatang personil siki regu antuk nem diri, sané kaambil saking Satpol PP Badung, santukan pemerintah daerah nénten kadadosang malih ngrekrut tenaga kontrak ngawit panguntat warsa 2023. Kauningin wénten 50 diri petugas Satpol PP sané pacang kaicén amongan inucap. Kantos mangkin, katureksain kantun wénten malih 880 diri petugas Satpol PP Badung, amongan sayan maweweh, nanging kawéntenan petugas sayan ngidikang. Bali Post nguningayang.